Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Иаковля. Послет ти помощь от Святаго и от Сиона заступит тя, помянет всяку жертву твою и всесожжение твое тучно буди. Даст ти Господь по сердцу твоему, и весь совет твой исполнит. Возрадуемся о спасении твоем, и во имя Господа Бога нашего возвеличимся. Исполнит Господь вся прошения твоя. Ныне познах, яко спасе Господь креста Своего, услышит его с небесе Святаго Своего, в силах спасения десницы Его. Сии на колесницах и сии на конех, мы же во имя Господа Бога нашего призовем. Тии спяти быша и падоша, мы же востахом и исправихомся. Господи, спаси царя и услыши ны, оньже аще в день призовем Тя. Господи, силою Твоею возвеселится царь, о спасении Твоем возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотение устну его, неси лишил его. Яко предварил еси его благословением благостынным, положил еси на главе его венец от камени честна. Живота просил есть у Тебе, и дал еси ему долготу дней во век века. Велия слава его спасением Твоим, славу и велелепие возложиши на него. Яко даси ему благословение во век века, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижется. Да обрящется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обрящет вся ненавидящия Тебе. Яко положиши их, яко пещь огненную, во время лица Твоего. Господь гневом Своим сметет я, и снест их огнь. Плод их от земли погубиши, и семя их от сынов человеческих. Яко уклониши от Тя злая помыслиша, советы их же не возмогут составити. Яко положиши я хребет во избытцех Твоих, уготовиши лице их. Вознесыся, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы на сопротивная даруя и Твое сохраняя Христом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Вознесыйся на крест волею тезаименитому Твоему новому жительству. Щедроты Твоя даруя, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею. Победы даяй нам на супостаты, пособие имущим Твое оружие мира, непобедимую победу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предстательство страшное, не постыдное, не брезгли, Благая, молитв наших, Всепетая Богородице, утверди православных жительство, спаси верные люди Твоя и подаждь им с небесе победу, за не родила еси Бога едино благословенная. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, о всем нашем Святейшем Патриархе и о всех во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о Богохранимой стране нашей, властех и войске ея, да тихое и безмолвное житие поверим во всех благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всех братий, все христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним, Святейший Владыко, благослови. Слава Святей Единосущней и Животворящей Одней Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, что ся умножиша стужающии ми? Мнози востают на мя, мнози глаголют души моей: несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя и возносяй главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой. Яко Ты поразил еси вся враждующия ми всуе, зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, и на людех Твоих благословение Твое. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Яко стрелы Твоя унзоши во мне, и утвердил еси на мне руку Твою. Несть исцеления в плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира в костех моих от лица грех моих. Яко беззакония моя превзыдоша главу мою, яко бремя тяжко тяготеша на мне. Возсмердеша и согниша раны мои от лица безумия моего, пострадах и смилокся до конца, весь день сетуя хождах. Яко лядвия моя наполнишася поруганий, и несть исцеления в плоти моей. Озлоблен бых и смирихся до зела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желание мое, и воздыхание мое от Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави мя сила моя, и свет очию моей, и той несть со мною. Друзи мои, искреннии мои, прямо мне приближишася и сташа, и ближнии мои отдалече мене сташа, и нуждахуся ищущии душу мою, и ищущии злая мне глаголаху суетное, и льстивным весь день поучахуся. Аз же яко глух не слышах, яко нем не отверзаях уст своих, и бых яко человек не слыший и немый во устех своих обличения. Яко на Тя, Господи, уповах, Ты услышаши, Господи Боже мой. Яко рех: Да никогда порадуют ми ся врази мои, и внегда подвижатися нагаям моим. На мя велеречиваша, яко аз на раны готов, и болезнь моя предо мною есть выну. Яко беззаконие мое аз возвещу и попекуся о гресе моем. Врази же мои живут, и укрепишася паче мене, и умножишася ненавидящии мя без правды, воздающии ми злая, возблагая оболгаху мя, зане гонях благостыню. Не остави мене, Господи, Боже мой, не отступи от мене. Вонми в помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави мене, Господи, Боже мой, не отступи от мене. Вонми в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренюю, возжада Тебе душа моя. Коль множится у Тебе плоть моя в земли пусти, непроходне и безводне, тако во светем явихся Тебе, видети силу Твою, славу Твою. Яко лучше милость Твоя паче живот, устне мои похвалите Тя. Тако благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздержу руце мои. Яко от тука и масти да исполнится душа моя, и устна моя радости восхвалят Тя уста моя. Аще поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся в Тя. Яко был еси помощник мой, в крове крилу Твоею возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Тии же всуе искашу душу мою, внидут в преисподняя земли, предадятся в руки оружия, части лисовым будут. Царь же возвеселится о Бозе, похвалятся вся кленныйся Им. Яко заградишася уста глаголющих неправедная, на утренних поучахся в Тя. Яко был еси помощник мой, и в крове крилу Твоею возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже спасения моего, во дне воззвах и в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися. Привменен бых с нисходящими в ров, бых яко человек без помощи в мертвых свободе. Яко язвенне спящии во гробе, ихже не помянул еси к тому. И тии от руки Твоея отреновени быша. Положиши мя в рове преисподнем, в темных и сени смертней. На мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навел еси на мя. Удалил еси знаемых моих от мене, положиши мя в мерзость себе. Предан бых и не исхождах, очи мои изнемогости от нищеты. Воззвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руце мои. Еда мертвыми твориши чудеса, или врачую воскресят и исповедятся Тебе? Еда повесть кто во гробе милость Твою и истину Твою в погибели? Еда познана будут во тьме чудеса Твоя, и правда Твоя в земли забвенней? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утро молитва моя предвари Тя. Вскую, Господи, отрееши душу мою, отвращаеши лице Твое от мене. Нищ есмь аз и в трудех от юности моея, вознесшеся смирихся и изнемогох. На мне приидоша гневе Твои, устрашения Твоя возмутиша мя. Обыдоша мя, яко вода, весь день одержаша мя вкупе. Удалил еси от мене друга и искренняго, и знаемых моих от страстей. Господи Боже спасения моего, во дни воззвах и в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое. Обновится, яко орле, юность твоя. Творяй милостыни Господь и судьбу всем обидимым. Сказа пути своя Моисееве, сыновом Израилевым хотения своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив, не до конца прогневается, неже в век враждует. Не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоят востоцы от запада, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сына, ущедри Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмь мы. Человек яко трава, дни его яко цвет сельный, тако отцветет. Яко дух пройде в нем, и не будет, и не познает к тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготовал престол Свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычестве Его. Благослови, душе моя, Господа, на всяком месте владычестве Его. Благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, усмирил есть в землю живот мой. Посадил мя с темных, яко мертвыя века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древние, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имени Твоего ради, Господи, живиши мя. Правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О вышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. Всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединений всех Господу помолимся. Господи, помилуй. В храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине, отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. Стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О святителе сей, граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу. Господи, помилуй. О благостроении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Спаситель с небесе послан бысть, рещи, Богородице, радуйся, и со бесплодным гласом воплощаема Тя зря, Господи, ужасашася, и стояше за выкней таковая. Видяще святая себе в чистоте, глаголет Гавриилу дерзостно: Преславная Твоего гласа неудобоприятельна души моей является, безсеменнаго бо зачатие и рождество, како глаголеши зовый: Аллилуйя. Разум недоразумеваемый разумети Дева ищущи, возопи к служащему: Избаку чисту, Сыном како есть родитися мощна рци ми, к ней же он рече со страхом: Обаче зовый сице. Силы Вышняго осени тогда к зачатию браконеискусною, и благоплодная тоя ложесна, яко село показа сладкое всем хотящим жати спасение, внегда пети сице: Аллилуйя. Имуще богоприятную Деву утробу, воистече к Елисавете, младенец же оны абие, познав сие целование, радовашася и гранми, яко песнями, вопияша к Богородице. Целомудренный Иосиф смятеся, тебе зря небрачней и бракокраденную помышляя непорочная, уведев же твое зачатие от Духа Свята, рече: Аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блаженни непорочны в путь, ходящии в законе Господнем, блаженни испытающии свидения Его, всем сердцем взыщут Его, не делающии бо беззакония, в путех Его ходиша. Ты заповедал еси заповеди Твоя сохранити зело, дабы исправилися пути мои сохранити оправдания Твоя. Тогда не постыжуся, внегда презрети ми на вся заповеди Твоя. Исповемся Тебе в правости сердца, внегда научити мя вся судьбам правды Твоея. Оправдания Твоя сохраню, не остави мене до зела. Вче сом исправити внеший путь свой, внегда сохранити словеса Твоя. Всем сердцем моим взысках к Тебе, не отрини мене от заповедей Твоих. В сердце моем сокрых словеса Твоя, яко да не согрешу Тебе. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Устнама моима возвестих вся судьбы уст Твоих. На пути свидений Твоих насладихся, яко о всяком богатстве. В заповедех Твоих поглумлюся и разумею пути Твоя. Во оправданиях Твоих поучуся, не забуду словес Твоих. Воздаждь рабу Твоему, живи мя, и сохраню словеса Твоя. Открый очи мои, и уразумею чудеса от закона Твоего. Пришлец аз есмь на земли, не скрый от мене заповеди Твоя. Возлюби душа моя возжелати судьбы Твоя на всякое время. Запретил еси гордым, прокляти уклоняющияся от заповедей Твоих. Отыми от мене понос и уничижение, яко свидений Твоих взысках. Ибо седоша князи и на мя клеветаху, раб же Твой поглумляшеся во оправданиях Твоих. Ибо свидения Твоя поучение мое есть, и совети мои оправдания Твоя. Прильпи земли душа моя, живи мя по словеси Твоему. Пути моя возвестих, и услышал мя еси, научи мя оправданием Твоим. Путь оправданий Твоих вразуми ми, поглумлюся в чудесех Твоих. Воздрема душа моя от уныния, утверди мя во словесех Твоих. Путь неправды отстави от мене, и законом Твоим помилуй мя. Путь истины изволих, и судьбы Твоя не забых. Прилепихся свидениям Твоим, Господи, не посрами мене. Путь заповедей Твоих текох, егда расширил еси сердце мое. Законоположи мне, Господи, путь оправданий Твоих, и взыщу и выну. Вразуми мя, испытаю закон Твой, сохраню и всем сердцем моим. Настави мя на стезю заповедей Твоих, яко тую восхотех. Приклони сердце мое во свидения Твоя, а не в лихоимство. Отврати очи мои, еже не видети суеты, в пути Твоем живи мя. Постави рабу Твоему слово Твое в страх Твой, отыми поношения моя, еже не почивах, яко судьбы Твоя благи. Се возжелах заповеди Твоя, в правде Твоей живи мя. И да приидет на мя милость Твоя, Господи, спасение Твое по словеси Твоему. Я отвещаю поношающим ми слово, яко уповах на словеса Твоя. Не отыми от уст моих словеси истины до зела, яко судьбы Твоя уповах. И сохраню закон Твой, выну и век века. И хождах в широте, яко заповеди Твоя взысках, и глаголах о свидениих Твоих пред цари, и не стыдяхся, и поучахся в заповедех Твоих, яже возлюби зело. Воздвигох руце мои к заповедем Твоим, яже возлюбих, и глумляхся во оправданиих Твоих. Помяни словеса Твоя рабу Твоему, ихже оправдание дал ми еси. Кто мя утешише во смирении моем, яко слово Твое оживи мя. Горди законопреступоваху до зела, от закона же Твоего не уклонихся. Помянух судьбы Твоя от века, Господи, утешихся. Печаль прият ми от грешников, оставляющих закон Твой. Петы бяху мне оправдания Твоя на месте пришествия моего. Помянух в нощи имя Твое, Господи, и сохраних закон Твой. Сей бо есть мне, яко оправданий Твоих взысках. Часть моя еси, Господи, рех сохранити закон Твой. Помолихся лицу Твоему всем сердцем моим, помилуй мя по словеси Твоему. Помыслих пути Твоя и возвратих нозе мои во свидения Твоя. Уготовихся и не смутихся сохранити заповеди Твоя. Уже грешнику обязашася мне, и закона Твоего не забых. Полунощи востах исповедатися Тебе о судьбах правды Твоея. Причастник аз есмь всем боящимся Тебе и хранящим заповеди Твоя. Милости Твоея, Господи, исполнит земля, оправданием Твоим научи мя. Благость сотворил еси с рабом Твоим, Господи, по словеси Твоему. Благости и наказанию, разуму научи мя, яко заповедем Твоим веровах. Прежде даже не смирити ми ся, аз прегреших, сего ради слово Твое сохраних. Благ еси Ты, Господи, и благостию Твоею научи мя оправданием Твоим. Умножишася на мя неправда гордых, аз же всем сердцем моим испытаю заповеди Твоя. Усмирися, яко млеко, сердце их, аз же закону Твоему поучихся. Благо мне, яко смирил мя еси, яко да научуся оправданием Твоим. Благ мне закон уст Твоих паще тысяч злата и сребра. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Руце Твоею сотвористи мя, создасти мя, вразуми мя, научися заповедем Твоим. Боящиися Тебе узрят мя и возвеселятся, яко на словеса Твоя уповах. Разумех, Господи, яко правда судьбы Твоя, и воистину смирил мя еси. Буди же милость Твоя, да утешит мя по словеси Твоему рабу Твоему. Да приидут мне щедроты Твоя, и жив буду, яко закон Твой поучение мое есть. Да постыдятся гордии, яко неправедно беззаконоваша на мя, аз же поглумлюся в заповедех Твоих. Да обратят мя боящиися Тебе, видящии свидения Твоя. Буди сердце мое непорочно во оправданиях Твоих, яко да не постыжуся. Исчезает во спасение Твое душа моя, на словеса Твоя уповах. Исчезоша очи мои в слово Твое глаголюще, когда утешиши мя. Зане бых, яко мех на стлани, оправданий Твоих не забых. Кликая из дней раба Твоего, когда сотвориши ми от гонящих мя суд. Поведаша ми законопреступницы глумление, но не яко закон Твой, Господи. Вся заповеди Твоя истина, неправедно погнаша мя, помози ми. В малине скончаша ми недра земли, аз же не оставих заповедей Твоих. По милости Твоей живи мя, и сохраню свидения уст Твоих. Вовек, Господи, слово Твое пребывает на небеси, в род и род истина Твоя. Основал еси землю, и пребывает. Учинением Твоим пребывает день, яко всяческая работа на Тебе. Яко аще бы не закон Твой поучение мое был, тогда убо погибл был во смирении моем. Вовек не забуду оправданиях Твоих, яко в них оживил мя еси. Твой аз, спаси мя, яко оправданий Твоих взысках. Мене ждаша грешницы погубити мя, свидения Твоя разумех. Всякия кончины видех в конех, широка заповедь Твоя зело. Коль возлюбих закон Твой, Господи, весь день поучение мое есть. Паще враг моих умудрил мя еси заповедию Твоею, яко век моя есть. Паще всех учащих мя разумех, яко свидения Твоя поучение мое есть. Паче старец разумех, яко заповеди Твоя взысках. От всякого пути лукаваго возбраних ногам моим, яко да сохраню словеса Твоя. От судеб Твоих не уклонихся, яко Ты законоположил ми еси. Коль сладка гортани моему словеса Твоя, паче меда устом моим. От заповедей Твоих вразумех, сего ради возненавидех всяк путь неправды. Светильник ногам моим закон Твой, и свет стезям моим. Клякся и поставих сохранити судьбы Твоя правды Твоея. Смирихся до зела, Господи, живи мя по словеси Твоему. Вольное уст моих, благоволи же, Господи, судьбам Твоим научи мя. Душа моя в руку Твою выну, и закона Твоего не забых. Положиша грешницы сеть мне, и от заповедей Твоих не заблудих. Наследовах свидения Твоя вовек, яко радование сердца моего суть. Преклоних сердце мое сотворити оправдания Твоя и век за воздаяния. Законопреступныя возненавидех, закон же Твой возлюбих. Помощник мой и заступник мой еси Ты, на словеса Твоя уповах. Уклонитеся от мене лукавнующии, испытай заповеди Бога моего. Заступи мя по словеси Твоему, и жив буду, и не посрами мене отчаяния моего. Помози ми, и спасуся, и поучуся во оправданиях Твоих выну. Уничижил еси вся отступающия от оправданий Твоих, яко неправедно помышление их. Преступающии не пщахся грешныя земли, сего ради возлюбих свидения Твоя. Пригвозди страху Твоему плоти моя, от судеб бо Твоих убояхся. Сотворих суды правды, не предаждь мене обидящим мя. Восприими раба Твоего во благо, да не оклеветают мене гордии. Очи мои исчезости во спасение Твое и в слово правды Твоя. Сотвори с рабом Твоим по милости Твоей, и оправданием Твоим научи мя. Раб Твой есмь аз, вразуми мя, и увем свидения Твоя. Время сотворити Господеви, и разъяриша закон Твой. Сего ради возлюбих заповеди Твоя паче злата и топазия. Сего ради ко всем заповедем Твоим направляхся, всяк путь неправды возненавидех. Дивна свидения Твоя, сего ради испытая душа моя. Явление словес Твоих просвещает и вразумляет младенце. Уста моя отверзох и привлекох дух, яко заповедей Твоих желах. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Призри на мя и помилуй мя по суду любящих имя Твое. Стопы моя направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческой, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, научи мя оправданием Твоим. Исходяща во дна изведости очи мои, понеже не сохраних закона Твоего. Праведен еси, Господи, и правы суды Твои. Заповедал еси правду свидения Твоя и истину зело. Истаяла мя есть ревность Твоя, яко забыша словеса Твоя врази мои. Разжена слово Твое зело, и раб Твой возлюби е. Енише аз есмь и уничижен, оправданий Твоих не забых. Правда Твоя правда во веки, закон Твой истина. Скорби и нужди обретоша мя, заповеди Твоя поучение мое. Правда свидения Твоя век, вразуми мя, и жив буду. Воззвах всем сердцем моим, услыши мя, Господи, оправдания Твои взыщу. Воззвах Ти, спаси мя, и сохраню свидения Твоя. Предварих безгодие и воззвах, на словеса Твоя уповах. Предваристи очи мои ко утру, поучитися словесем Твоим. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судьбе Твоей живи мя. Приближишася гонящии мя беззаконием, от закона же Твоего удалишася. Близ еси Ты, Господи, вси пути Твои истина. Исперва познах от свидений Твоих, яко век основал еси. Виждь смирение мое и изми мя, яко закона Твоего не забых. Суди суд мой, избави мя, словесе ради Твоего живи мя. Далече от грешных спасение, яко оправданий Твоих не взыскаша. Щедроты Твоя многи, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Мнози есть гонящии мя и стужающии ми, от свидений Твоих не уклонихся. Видех неразумевающия и истаях, яко словес Твоих не сохраниша. Виждь, яко заповеди Твоя возлюбих, Господи, по милости Твоей живи мя. Начало словес Твоих истина, и во век вся судьбы правды Твоея. Князи погнаша мя туне, и от словес Твоих убояся сердце мое. Возрадуюся аз о словесех Твоих, яко обретая корысть многу. Неправду возненавидех и омерзих, закона же Твоего возлюбих. Седмерицею днем хвалих Тя о судьбах правды Твоя. Мир мног любящим закон Твой, и несть им соблазна. Чаях спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюбих. Сохрани душа моя свидения Твоя, и возлюби я зело. Сохраних заповеди Твоя и свидения Твоя, яко вси пути мои пред Тобою, Господи. Да приближится моление мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Да внидит прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Отрыгнут устне мои пение, егда научиши мя оправданием Твоим. Провещает язык мой словеса Твоя, яко вся заповеди Твоя правда. Да будет рука Твоя, еже спасти мя, яко заповеди Твоя изволих. Возжелах спасения Твоего, Господи, и закон Твой поучение мое есть. Жива будет душа моя и восхвалит Тя, и судьбы Твоя помогут мне. Заблудих, яко овча погибшая; взыщи раба Твоего, яко заповедей Твоих не забых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Выше пастырей ангелов, поющих пасхое пришествие, и тех же, яко к пастырю, видети Сего, яко Агнца непорочна, в очей Марии не упавшеся, юже поюще реша. Благотечную звезду узревше волсви, Тая последоваше зари, яко светильник держащию, Той испытаху крепкаго Царя, и достигше непостижимаго, возрадовавшеся Ему вопиюще: Аллилуйя. Видеша отраси халдейстии на руку девичию, создавшаго рукама человеки и Владыку разумевающаго, аще и раби прият зрак, почашися дарми послужити Ему и возопити благословение. Проповедницы богоноснии, бывши во лсви, возвратишася в Вавилон, скончавше Твое пророчество и проповедавше Тя Христа всем, оставиша Ирода, яко буесловна, не ведуща пети: Аллилуйя. Возсиял и во Египте просвещение истины, отгнал еси лжи тьму, идоле боего Спасе, не терпяще Твоея крепости падоша, сих же избавившихся вопияху к Богородице. Хотящу Симеону от нынешняго века преставитися прелестнаго, дался еси, яко младенец тому, но познался еси ему и Бог совершенный, темже удивися Твоей неизреченней премудрости, зовый: Аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши в негда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мать моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестныя тайны премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертву, дал бых убо; всесожжения не благоволиши. Жертва Богу — дух сокрушен; сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Пресвятая Богородице, спаси нас. Христову книгу одушевленную, запечатленную тя Духом, великий Архангел, чистое зря возглашаше ти. Радуйся радости приятелище, еюже праматерния клятва разрешится. Пресвятая Богородице, спаси нас. Адамово исправление. Радуйся, Дево Богоневесто. Адамово умерщвление. Радуйся, Всенепорочная Палата всех Царя. Радуйся, престоле огненный Вседержителя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Цвете неувядаемый. Радуйся, едино прозябшее яблоко благовонное. Радуйся, рождшая благоухание единаго Царя. Радуйся, неискусобрачная, мирови спасение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чистоты сокровище. Радуйся, еюже от падения нашего воставхом. Радуйся, сладкоуханный корене, Владычице верных благоухаяй, кадило благовонное и миро многоценное. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Глас прозябшая Божественный, яко нива неоранная, яве. Радуйся, одушевленная трапезо, хлеба животный вместшая. Радуйся, животныя воды источниче, неистощаемый Владычице. Пресвятая Богородице, спаси нас. Юнице юнца рождшая непорочнаго. Радуйся верным. Радуйся, Агнце, рождшея Божиего Агнца, вземлющаго мира всего прегрешения, радуйся, теплое очистилище. Пресвятая Богородице, спаси нас. Утро светлейшее, радуйся, едино Солнце, носящее Христа света жилище, радуйся, тьму разрушившая и мрачная беса отнюдь отгнавшая. Пресвятая Богородице, спаси нас. Радуйся, двери едина, ейже Слово пройде едино, двери и врата адова, Владычице, Рождеством Твоим сокрушившая, радуйся, божественный входе, спасаемых Бога невесто. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Твоя вестна Спасе Богородице, живый независтный источниче, и себе совокупшия духовно утверди, божественней Твоей славе венце славы сподоби. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Богу нашему славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Новую показа тварь, явль зиждитель, нам от Него бывшим, из безсеменныя произъяв утробы, сохранив ю, якоже бе нетленну, да чудо видяще воспоим ю вопиюще. Изрезавши устранимся мира, ум на небеса преложше. Сего бо ради высокий Бог на земли явися, смиренный человек хотяй привлечи к высоте Тому вопиющия: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь би в нижних и вышних, никакоже отступи неописанное слово, снисхождение божественное, неприхождение же местное бысть, и рождество от Девы богоприятны, слышащии сия. Всякое естество ангельское удивися великому Твоего вочеловечения делу, неприступнаго бо яко Бога, зряше всем приступнаго человека, нам убо спребывающе, слышаще же от всех: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И Ти, Многовещанный, яко рыбы безгласные, видима Тебе, Богородице, недоумевают бо глаголы Ти, еже како и Дева, пребывающая родити, возмогла еси, мы же таинству дивящеся верно вопием. Спасти хотя мира же всех Украситель, к сему Сам обетован прииде, и Пастырь сый, яко Бог, нас ради явися по нам человек, подобным бо подобное призвав, яко Бог слышит: Аллилуйя. Благодатственная воскресует. Великий воине невещественных ангелов, во граде Назарет престав, Царя возвещая Твоего, Чистая, и веков Господа. Радуйся, глаголет тебе благословенная Мария, непостижимая и несказанная глубино человекова воззвания. Пресвятая Богородице, спаси нас. Во гласех пения, Дево, тебе вопием всепетая: радуйся, тучная горою, сыренная Духом, радуйся, свечниче, стамну манну носящая, услаждающая всех благочестивых чувством. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чистилище миру, радуйся. Пречистая Владычице, радуйся. Лествице, от земли всех возвысившая благодатию, радуйся. Мосте, воистину приводяя всех от смерти к животу поющих тя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Небес превысшая, радуйся. Земли основание, в твоих ложеснах Пречистая нетрудно носившая, радуйся. Червленице, багряницу божественную омочившая от кровей твоих Цареве силам. Пресвятая Богородице, спаси нас. Законодавца рождшая истиннаго, радуйся. Владычице, беззакония всех туне очищающаго, неведомая глубино, высото неизреченная, брака неискусная, ею же мы обожихомся. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тя исплетшую мирови нерукоплетенный венец песнословием, радуйся, тебе, Дево, зовущие, хранилище всех и ограждение, и утверждение, и священное прибежище. Пресвятая. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Седяй в славе на престоле божества Богоотцелецех, прииде Иисус пребожественный, нетленною дланию Спасе зовущия. Слава Христе, силе Твоей. Ужаснувшася всяческая о божественней славе Твоей, ибо неискусно брачная Дево имела еси во утробе над всеми Бога, и родила еси безвреднаго Сына, всевозделающим Тя, мир подавающая. Пресвятая Богородице, спаси нас. Путь рождшая жизни, радуйся. Пренепорочная, от потопа греховнаго мир спасшая, радуйся. Богоневесто, слышание и глаголание страшное, радуйся. Пребывание Владыки твари. Пресвятая Богородице, спаси нас. Крепость и утверждение человекам, радуйся. Пречистое место освящения славы и умерщвления адова, чертоже всесветлый, радуйся. Ангелов радосте, радуйся. Помощи верно молящихся тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Огнеобразная колеснице Слова, радуйся. Владычице, одушевленный раю, древо последнее имущая жизни Господа, егоже сладость оживотворяет верою причащающихся и триподклонившихся. Пресвятая Богородице, спаси нас. Укрепляеми силою Твоею, верно вопием Ти, радуйся. Граде всех Царя преславная и достослышанная, онеже глаголанная, бывшая век горо неиссекомая, радуйся, глубино неизмеримая. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пространное селение Слова, радуйся, Пречистая, сосуде божественный бисер произведшая, радуйся, всечудная, всех к Богу примирение, блажащих Тя, Богородице, всегда. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ужасавшася всяческая, о божественней славе Твоей, и во неискусно брачная Дева, имела еси во утробе над всеми Бога, и родила еси безвредного Сына, всем воспевающим Тя мир подавающая. Божественное сие и всечестное, совершающее празднество, Богомудрии Богоматере, приидите руками возвещим от Нея рождшегося Бога славим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чертоже Слова нескверны, вина всех обожение, радуйся, Пречистая, пророков оглашение, радуйся, апостолов удобрение. Пресвятая Богородице, спаси нас. От Тебе роса уханув, пламени многобожия угасившая, всем вопием Ти: радуйся, руно одушевленное, еже Гедеон Дева превиде. Пресвятая Богородице, спаси нас. Все Тебе, Дево, радуйся зовем, пристанище нам повивающимся, и утеши в пучине скорбей и соблазнов всех борителя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Радости вина, о благодати наш помысл еже звати Тебе: радуйся, непалимое купино, облаче всесветлый, верная непрестанно осеняющий. Святые мученицы, молите Бога о нас. Пострадавшие мученицы, яко камени избранные, по земли валающеся, зиждительство всякое врага совершенно превратиша, и храме Бога живаго явишася. Святые мученицы, молите Бога о нас. Вас молим, течение доброе совершивших мученицы, поста течение, тещи нас добре укрепите, добродетелей совершением просиявших. Блажени, яже избрал и приял еси, Господи, рабы Твоя, Владыко, приставшиеся от земли к Тебе преблагому, Твоего Царствия сотвори общники божественных мученик Твоих священными ходатайстви, многомилостиве. Пресвятая Богородице, спаси нас. Едино всепетая, поющим Тя, верное грехов оставление и дарований божественных частей дателься, Всесвятому Слову молимся, Мать и Деву. Святые мученицы, молите Бога о нас. Память совершающие мученик Господеви во всем пении, днесь божественно веселящеся. Святые мученицы, молите Бога о нас. Мечев и огня не убоявшеся, дерзающе веры страстотерпцы, мучители, всему известие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троицу лице воспевают Тя, единице по существу покланяюся, Тебе, Отче, Сыне и Душе Святый. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангела человека благохваление еси, яко родила еси Дева Христа, Спаса душам нашим. Дивен Бог во святых Своих, Бог Израилев, смертию живот пременивше. Радуйтеся, на небесех живущие, страстотерпцы преславнии Христа Бога. Души их во благих водворятся, смертию и животом обладая, верою приставшиеся от жития в Христе со святыми Твоими упокой. спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Христиане, спас душ наших, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословенна еси, Дево, Богородице Дево, и всем к Тебе прибегающим, ибо небесе и земли Творец устрои Тя, Пречистая, вселься во утробе Твоей, и вся приглашати Тебе научил. Пение всякое побеждается, с простретися чащеюся ко множеству многих щедрот Твоих, равночистны бо песка песни, аще приносим Ти, Царю, святый, ничтоже совершаем достойно, яже дал еси нам, Тебе вопиющим: Аллилуйя. Светоприемную свещу, сущим во тьме явльшуюся, зрим святую Деву, невещественный бо вжигающий огнь наставляет к разуму божественному вся, зарею ум просвещающая, званием же почитаемая Симин. Благодать дати восхотев долгов древних, всех долгов решитель человеком, прииде с собою ко отшедшим того благодати, и, раздрав рукописание, слышит от всех сице: Аллилуйя! Поюще Твое Рождество, хвалим Тя вси, яко одушевленный храм, Богородице, во Твоей бо вселився утробе содержащся рукою Господь, освяти и прослави, научи вопити Тебе всех. Лучшее всех святых святейшее Слово, нынешнее приемше приношение, от всякия избави напасти всех и будущия изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя. О Всепетая Матерь, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемше приношение, от всякия избави напасти всех и будущия изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя. Спаситель с небесе послан бысть, рещи, Богородице, радуйся, и со бесплотным и гласом воплощаема Тя зря, Господи, ужасавшеся и стояше зовы к Ней таковая. Пресвятая Богородице, спаси нас. Воспеваем Тя вопиюще: радуйся, Колеснице Солнца Умнаго, лозо истинная, гроздце зрелый возделавшая, вино источающая, души веселящая, верою Тя славящих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Врача всех человек рождшая, радуйся, Богоневесто жезле тайны, свет неувядаемый процветши, радуйся, Владычице, ейже радостию наполняемся и жизнь наследствуем. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пятийствующий не может язык, Владычице, песнословити Тя, паче бо серафимов возвысилася еси, рождши Царя Христа, Егоже моли к граду сему избавитися от многих искушений. Пресвятая Богородице, спаси нас. Хвалят Тя блажащие концы и любовию зовут Тебе. Радуйся, свитче, в немже перстом написае отчество чистое, Егоже моли в книге животной рабов Своих написатися, Богородице. Пресвятая Богородице, спаси нас. Молим, раби Твои, преклоняем колена сердца нашего, преклони ухо Твое чистое и спаси скорби погружаемое присно, и соблюди от всякого вражия пленения Твой град, Богородице. Святые мученицы, молите Бога о нас. Пресветлое собрание божественных Твоих мучеников, многомилостиве, во свете Твоем незаходиме ныне жительствует, всех молитвами просвещение и грехов очищение подаждь всем в Христе. Святые мученицы, молите Бога о нас. Коль красное время, еже нам дал еси воздержание, Господи, в нем же ущедри души наша, яко благ, молитвами святых страдалиц, красные и честные возлюбивших страсти Твоя. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, пришедшия многоболезненную бурю жития рабы Твоя устреми в пристанище, Владыко, жизни в аппетите со всеми избранными. Благословен еси, Господи Боже отец наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Законодателя Приснодевы рождшая, моли. Беззакония отъятися и время ныне настоящее добре произволившим обучатися божественного поста тщанием. Святые мученицы, молите Бога о нас. Благословен еси, Боже, показавый доблие о Тебе страждущие мученики, препеты и препрославлены. Святые мученицы, молите Бога о нас. Благословен еси, Боже, страстотерпцы, молитвенники нам к Тебе подавая, препеты и препрославлены. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Благословен еси, Боже, един убо естеством лиц, иже трими познаваемый, препетый и препрославленный. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен еси, Боже, рождейся безсеменно и рождшую показавый честонствующую, препетый и препрославленный. Святым иже суд не земли его, удиви Господь вся хотения Своя в них. Благословен еси, Боже, зверей укротивый и погасивый огни, в славу святых Твоих препетый и препрославленный. Блажения яже избрал и приял еси, Господи. Благословен еси, Боже, от смерти в бесконечный живот приложивый, верою в житии послужившия Тебе. Благословен еси, Боже, видяй бездны, на престоле славы седяй, препетый и преславный. Отроки благочестивыя пещи, Рождество Богородича спасло есть, тогда убо образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю воздвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ложесны Слово прияла еси, вся носящаго носила еси, млеком питала еси Маня, питающаго вселенную всю чистая, Емуже поем: Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мы вси, уразумев в купине великое таинство Рождества Твоего, отраси же преобразишася сии явственнее посреде огня стоящее и неопаляемое, и нетленное, Святая Дево, всем Тя почитаем во вся веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Прежде прелести обнажившиеся, в ризу нетления облекохомся Рождеством Твоим, и седящие во тьме прегрешений свет видехом, света жилище отроковице, тем Тя поем во вся веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мертвии Тобою оживляются, женитьбы ипостасной родила еси, немии прежде глаголеви бывают, Прокаженнии очищаются, недузи отгоняются, духов воздушных множество побеждаются, дело человеков спасение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Миру рождшая спасение, имже от земли на высоту взятия быхом, радуйся, Всеблагословенная. Покровие и держава, стеною утверждение поющим Чистая, Господа пойте дела и превозносите Его вся веки. Святые мученицы, молите Бога о нас. Святых мучеников исправление, небесный умове преудивившихся всех молитвами, милости Твоея, Владыко, в нас богатно удиви щедре. Святые мученицы, молите Бога о нас. Огонь божественный росою поправшие, страдальцы Господни досточуднии, избавите нас огня мучащаго, ко Владыце, теплыми вашими молитвами. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, преблагим слове отшедшие от нас, православна жизни сподоби, яже на небесех святые светлости добропобедных мученик молитвами. Пресвятая Богородице, спаси нас. Молитвами щедре рождшия Тя и святых мученик и апостол Твоих, просвети наша души, еже славити Тя в веселии душевнем во веки. Святые мученицы, молите Бога о нас. Лицы мучеников святых, помяните любовию воспевающие вы и превозносящие Христа во веки. Святые мученицы, молите Бога о нас. Мечем усекаемии радовахуся мученицы, поющие Христа и превозносящаго во вся веки. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа. Страннолепно разделяется Троица и пребывает нераздельно, яко Бог, юже превозносим во вся веки. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дева Младенца роди, Бог бы из нея вочеловечися, вся тварь да поет Его во веки. Дивен Бог во святых Своих, Бог Израилев, столпе мужества явившийся, падением дьяволиим радующиися мученицы, поющие Христа и превозносящие во веки. Души их во благих водворятся, у Авраама внедритися сподоби, Господи, рабы Твоя, верою приставшиися к Тебе и надеждею. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поющие и превозносящие во вся веки. Егоже ужасаются ангели, пойте, людие, и превозносите во вся веки. Богородицу и Матерь Света песнех во веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Да Тебе, вернии, радуйся зовем, Тобою радости причастницы бывши, Присносущная, избави нас напастей варварскаго пленения и всякия иные раны, за множество отроковиця прегрешений, находящия человеком согрешающим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Явилася еси просвещение наше и утверждение, еже вопием Ти: радуйся, звездо невзыходимая, вводящая в мир великое солнце, радуйся, Едема, отверзшая заключенны чистая, радуйся, сосуде мира неистощимая, внося и излиянная приемши. Пресвятая Богородице, спаси нас. Станем благоговейно к дому Бога нашего и возопием: радуйся, миру Владычице, радуйся, Марие, Госпоже всех нас, радуйся, едина непорочная в женах и добрая, радуйся, столпе огненный, вводящий в вышнюю жизнь человечество. Пресвятая Богородице, спаси нас. Голубице милостиваго рождшая, радуйся, Приснодево преподобных всех, радуйся, похвало страдальцев венчание, радуйся, всех праведных божественное удобрение и нам верным спасение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пощади, Боже, наследие Твое, грехи наша вся презрев ныне, на сие имей молящую Тя на земли безсеменно Тебе рождшую, великия ради милости восхотевшаго вообразитися Христе в человечество. Святые мученицы, молите Бога о нас. Яко свет, яко солнце воссиявше, всю землю лучами благочестия мученицы и светилами чудес просветиша, многобожию тьму разгнаша, ихже молитвами, Боже, помилуй нас. Святые мученицы, молите Бога о нас. Воинство мучеников непобедимое, всех нас укрепи добре подвизатися и совершити поста поприще, яко до божественнаго жития дело совершивше, причастницы будем жизни веселящеся. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Твоя да предварит благость, Господи, от нас, страшным представшихся повелением Твоим, да окружит их Твоя милость и да наставит к селениям просвещенным светом лица Твоего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Гласом ангеловым совета Отче ангела неизреченна Богородице родила еси. Гласы убо рабов Твоих приими, яже во время поста приносим, и сия принеси Богу, якоже кадило. Святые мученицы, молите Бога о нас. Совершающе торжество мученическое днесь люди, воскликнем песнями, поюще Христу, подвигоположнику и победы на враги им подавшему, Егоже в песнях величаем. Святые мученицы, молите Бога о нас. Ногтьми растерзаеми, усецаеми, мечем на уды, совокупистеся Христу любезно, всехвальнии мученицы, тем и ныне на небесех веселящеся, о всех молитеся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Единым существом воспеваю Тя, безначальная Троице, честная, живоначальная, неиссекомая Единице, Отче нерожденный и рожденный Слове, Сыне, Душе Святый, нас спаси, поющих Тя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Паче ума рождество Твое, Богомати, без мужа бо зачатия в Тебе и девственна рождения бысть, ибо Бог есть родивыйся, Егоже величающе, Тя, Дево, ублажаем. Святым же суть на земли, Его удиви Господь вся хотения Своя в них. Добле воинства Царя всех и Бога мучеников песнями венчаем люди, Ти бо победиши бесовския полки яви, яже воспевающе Владыку величаем. Блаженни, яже избрал и приял еси, Господи, егда все создания Твои восставиши судитися Христе, яже приял еси, и ныне рабы Твоя верныя помилуй, прости, яже в житии прегрешения их, и со святыми Твоими упокой я во веки. пати миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесныя, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже от века дней спознавается таинство, Божие Бог Слово, Сын Девы Марии, за милосердие бывает и радость благовещения Гавриил провещевает, с нимже возопием вси: Радуйся, Мати Господня. Глас четвертый. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышни. Земле подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангелы Его, хвалите Его, вся силы Его. Земле подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству величествия Его. Сокровенное таинство и ангелом неведомое Гавриилу являет архангел, и к тебе ныне приидет единый нетленный и добрый-голубице, и рода нашего воззванию, и возопиет тебе Пресвятая, еже: Радуйся, уготовися словом Бога Слова, двоими ложествами приятый. Хвалите Его во гласе трубнем. Хвалите Его во псалтири и гусле. Светоносная палата уготовася тебе, Владыко, утроба чистая Богоотроковицы, гряди к се и сниди, ущедри создание твое, завистно враг приимшее, и работою одержанную мстиваго, и доброту первую погубившее. И твоего спасительнаго чающее сошествия. Хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Гавриил архангел к тебе, всенепорочная, явленно приидет и возопиет тебе: Радуйся, клятвы разрешение падших востание, радуйся, единая избранная Богу бывшая, радуйся, колеснице солнца славы. Приими Бесплотнаго во утробе твоей вселитися хотящаго. Слава и ныне глас тойже, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Языка егоже не видевше, услыша Богородица, глаголаше бо к ней архангел благовещения глаголы, от блюда живетно приимше целование, зачатия превечнаго Бога, темже и мы, радующеся, вопием ти: из нея воплотивыйся непреложно, Боже, мир мирови даруй и душам нашим велию милость. Слава Тебе, показавшему нам Приняв ложесна Твои, приемше раб и зрак ужасаюся звати Тебе: радуйся, Невесто не невестная. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных святейших патриарсех православных и создателех святыя обители сея, и о всех прежде почивших отцех и братиях, где лежащих и повсюду православных. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих всечестнаго отца нашего наместника архимандрита Тихона с братией святыя обители сея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним утреннюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, доброго ответа на страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог милости и щедроты, человеколюбия еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Твоего есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Святейший Владыко, благослови. Благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Херувим Херувимы, славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Бог наш, Матерь Пречистая Своей Матери, честнаго славного пророка, святейших святителей Иоанна, святых славных всехвальных апостолов, святых славных предобразных мучеников, преподобных богоносных отец наших, святаго священномученика Илариона, архиепископа Ливенского, и преподобныя матери нашея Марии Египетския, мученицы Матроны Солунской, мученика Мануила и Феодосия, преподобного Иоанна Зазорилы Египетского, ихже память ныне совершаем, святых и праведных Бога Отец и Марии, всех святых, помилует и спасет нас, яко Благ и Человеколюбец. Великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и всечестного отца нашего наместника архимандрита Тихона с братиею, святыя обители сея и вся православныя христиане. Господи, сохрани их на многая